Salah satu maddusakengngi sempajang narekko engka aga-aga tama ri lalenna tigerro'ta, tempota massempajang. Makkedai to panritata, manreki, minukki, batalli sempajangnge. Ya. Makkoro pamahata maneng to. Batalli sempajangnge narekko to manre, narekko to minung, sementara massempajaki. Ri lalenna kitta Astagfirullah. Ri lalenna kitta Fikih Islam wa Adillatuhu, bab salat, tentang iye maddusakengnge sempajang, narekko engka tau persoalanna pada nangnge narampewero anritta, mungkin teman-teman belum ada yang tidak kenal dia, dia alumni pesantren. Adik saya. Narekko engka tau mattengngangngi massempajang, na engka sisa-sisa makanan ri lalenna timunna, takkala monroni ero sisa-sisa makanangnge ri lalenna timunna, takabbere'ki, Allahu Akbar. Tempona purani ipateppa takabbere'e, na iyaro nangnge sisa-sisa makanangnge takkala monroi ri lalenna timutta na cedde moa. Taroni to makkeda, pada rekeng misalnya ya sebbo isikku. Manre kanangnge misalnya nappa lokkue, engkapo tama ri lalenna rekkero sebbona isie. Nah, begitu mungkin maksudnya ya. Purana takabbere, tappani takabbere, Allahu Akbar. Purani takabbere, tama iyaro nangnge nanrewe le ri laleng. Tama. Makkeda anre gurutta Nassamaturusi dalam tafsir fikih Islam wa adillah, narekko takkala monroni iyaro agaga ri lalenna timutta. Takkala monroni iyaro agaga ri lalenna timutta. Na anu biccu'mo, na anu biccu'mo, maka salat kita tidak batal. Tetap sah narekko biccu'moi. Iyami narekko anu maraja, manreki nangnge sanggara ko bolata, tappabbangi pabbange, mapperri-perriki, toli torong ero sanggara taro nangnge sipoloe. Takabbereki Allahu Akbar, mati ni. Kopi sanggara ri lalenna timue. Tafatteru manre, ya, batal karena besar. Karena besar. Narekko anu siwisammo, takkala monroi ri lalenna timutta, tidak membatalkan salat. Tetapi narekko pole saliwengngi, namo siwisami, mattengngangngi massempajang Pak Hamzah, tappa engka anakna, anak biccu misalnya, timpui siwisa nanre, nanrei, namo siwisami, ko pole saliwengngi, tettai batal. Ya. Nah, iya mua narekko takkala monroi, takkala monroi, itu tidak membatalkan salat.